Hey, ¿cómo están? Bienvenidos a Noches de Fogata. Un poco de cultura, misterio y algo más. Siempre hay algo más. Hey, hola, ¿cómo están? Bienvenidos a Fogata Nocturna. Mi nombre es Luis. Estoy con Monse. Yo soy Monse. Con Monse, la Igor. Así le pueden por búsquenla en Facebook como Igor. No soy Igor, acabo de tomar alcohol, por eso estoy Hay así. alcohol. Bueno, aquí en Fogata Nocturna vamos a hablar el día de hoy sobre las historias que ocurren en las alcantarillas. ¿Cómo es una alcantarilla, Monse? ¿Te imaginas cómo podría es o cómo es una? Una alcantarilla es oscura, tenebrosa y huele a caca. Huele a caca por 380,000. ¿Cómo que 380,000? O sea que su olor es putrefacto. También puede haber. Pero pueden humedad, haber muchas cosas, humedad, ratas, infecciones, túneles que conectan a otros lugares, transportan muchas cosas. Yo creo que en las alcantarillas hay mucho, pero mucho que contar, cosas que ni te imaginas. A mí, por ejemplo, de esas veces que haces del baño y se te va la moneda de 10 pesos, ahí está tu moneda ahí en el baño. O cuando se te cayó tu pasador favorito. O una Barbie. Aquí no se le ha ido una Barbie por el excusado. Bueno, al menos a mí sí. ¿Una Barbie? ¿Cómo era tu Barbie? Pues era chiquita, era de las de My Little Pocket. ¿Cómo que My Little Pocket? Ándale, que esas como Little más o Pocket. menos de qué medidas Como de unos 3 centímetros y sí se me fue al caño. Ya no la quería sacar porque apestaba, honestamente ya no lo iba a hacer. Y me daba hueva sacarla. Y por eso digo que en las alcantarillas hay cosas que ni te imaginas. Cosas que ni nos imaginamos. Eso es imposible. Claro que no, sí. Bueno, pasa pues eso. esa parte que dices de las monedas, a lo mejor sí, esa de la muñeca. Creo que a mí una vez estaba haciendo del baño y me levanté y se me fueron las llaves, creo, una vez. ¿Y no Pero la sacaste? no la saqué. Qué irresponsable, También hay una vez. Pero imagínate la gente que se le ha ido su dinero, unas collares o no sé, cualquier cosa en la calle, no necesariamente en el excusado. Pero pues, estas son cosas chidas, o cosas padres que puedes encontrar en las alcantarillas. Pero investigando, haciendo una investigación exhaustiva, con fundamentos y de manera profesional, descubrí que hay cosas posiblemente aterradoras, no nada más aterradoras, sino también bizarras completamente, surrealistas casi. ¿Te imaginas algunas de ellas? Cosas surreales. Cosas locas. ¿Qué es lo más loco que crees que se puede encontrar en una alcantarilla realmente? ¿Comida? ¿Qué? ¿Comida? Comida echada a perder, obviamente. ¿Qué más? No sé, quizá toallitas húmedas, toallitas de chicas, ¡ay, qué asco! Toallitas de bebé. O bebés muertos. Bebés abortados, sí, eso es de lo más. Eso ya empieza a tonar un poco oscuro, empieza a ser un poco oscuro, pero sí, realmente puede ser que haya bebés abortados o cadáveres. No hay duda. Pero
También existen casos en los que, por ejemplo, Nueva York, en la Gran Manzana, en esta ciudad, empezó ahí desde los años 30, desde que las familias con más varo, con más dinero, se iban de vacaciones. Y realmente a sus hijos chequeados les compraban unos caimancitos chiquitos para tenerlos de mascotas, y como estos cocodrilos grandes, ¿sabes como cuánto mide un cocodrilo? ¿Cuánto llega a medir un cocodrilo? Aproximadamente tengo entendido que llegan a medir a 3 metros. 3 metros, la verdad no sé, deberías de buscarlo. 10, 15 metros. Deberías de buscarlo en tu telefonito, pero cuando estas cosas, cuando estos caimancitos, cocodrilos empezaban a crecer, muchos decían que los aventaban por las coladeras. Y entonces, ¿qué crees? ¿Qué crees que pasó? Sobrevivieron ahí en las alcantarillas y se adaptaron a las circunstancias, se podría decir. Y posiblemente yo digo que ha de haber cocodrilos ahí. Y después peleaban con Batman. Hay un juego de Batman, Arkham, no sé qué Arkham sea, donde peleas contra uno de las alcantarillas. Y también creo que peleaban contra el Hombre Araña. Y también pueden salir, pero no algo así. A lo mejor de ahí salieron todo ese tipo de juegos o de películas. Pero pues se dice que eran cocodrilos grandototes, gordotes, que atacaban a los trabajadores de mantenimiento, exacto. Y estos cocodrilos se dice que se alimentaban a lo mejor de vagabundos. Pobre vagabundo, imagínate un vagabundo que se haya refugiado de X cosa en el alcantarilla y le sale un cocodrilo gigante y se lo come y fin de su vida. O algún perrito que se haya metido a la alcantarilla y se lo comieron y fin de la historia. Muerto por el cocodrilo gigante. O que estés trabajando y ahí entre el agua sientes algo entre tus patas y de repente sientes que algo te muerde y te salga la sangre. ¿Te imaginas algo así? Sí, me da miedo. Pero pues, principalmente a mí me daría miedo las infecciones que puedes agarrar, lo que puedes sentir ahí entre tus pies, si es un cocodrilo. ¿qué? ¿Te cago? Pues ese es otro punto en contra sobre las historias de los cocodrilos. Porque dicen, está el otro punto de vista que dice que estas son solo leyendas urbanas de cocodrilos gigantes en las alcantarillas. Imagínate que estés haciendo el baño y te salga un cocodrilo. ¡Ah! ¡Ah! Que te salga el cocodrilo y te muerda la coladera. Te muerda la coladera. Sí, se dice que son puras leyendas urbanas. Por un punto que acabas de decir, que esto es muy chido. Bueno, la verdad no está chido, pero este punto que el cocodrilo puede tomar infecciones o debido a las temperaturas que llega a haber, no sé, en Nueva York. En este caso, donde es más famoso y se ha hecho muy popular en la cultura, como por ejemplo te decía el Hombre Araña, Batman, no sé, que salía de la coladera. Incluso en el Escuadrón Suicida. En el Escuadrón Suicida de Killer Croc es el que pelea con el Batman. Estos cocodrilos estando en Nueva York dicen que no pueden haber sobrevivido al invierno por las temperaturas que se manejan en los drenajes y, como tú dices, por las infecciones, no sé. Dicen que algunos cocodrilos, algunos avistamientos de estos trabajadores que trabajan en los sistemas de coladeras, el sindicato de los trabajadores de las coladeras decían que habían visto cocodrilos albinos, pero estos cocodrilos realmente a lo mejor eran albinos porque perdían pigmentación en su piel por las circunstancias en las que estaban viviendo. ¿Entiendes? Entonces probablemente tienes razón, no sé, probablemente tienes razón, pero yo no me imagino ir ahí o trabajando ahí, sería algo horrible y que un cocodrilo me saliera. O que sería horrible ver un cocodrilo comiéndose a un vagabundo. Sí, pero imagínate que los cocodrilos mutan por todas las porquerías que suelta la gente ahí y lo que tú te imaginas, la combinación de químicos, sustancias, cualquier cosa. O sea, yo creo que ese es un factor importante con respecto a eso, el hecho de que puedan mutar y comiencen a generar órganos que no te imaginas, más allá de la comprensión, o adherir órganos, pues sí, necesariamente. o modificar su mundo. Enfáticamente podría decir que estos seres
evolucionaron por todos esos desechos radioactivos. Pero pues sí, quizás solo sea una leyenda urbana. Se han dado casos en Texas donde encontraron, creo me parece, un cocodrilo de 176 kilos, gordote, en un drenaje con menos de 1 metro de anchura. Ponle 1 metro, pero pues realmente era un problema. Y también hay un caso de un cocodrilo grandotote que salió en un parque de golf. O sea, como salió de la nada. En un campo de golf salió caminando y la gente lo vio. Lo subieron a las redes sociales, dijeron que era fake, pero el campo lo afirmaba. Y pues sí, de los cocodrilos creo que también hubo un video sobre otras cosas de una empresa que se encarga de hacer limpieza en las coladeras. Ajá. Del Reino Unido, United. Esta empresa se llama United Stylist. No. Es una empresa que se dice que hasta está el video en YouTube. A lo mejor les dejamos los videos ahí. Son 4. Se ve como que va un robotcito, un dron. Envían un dron a ver pues, si hay desperfectos en las coladeras. Y se ve como no sé, un lagarto pasando. De hecho, se llegó a especular mucho por la comunidad conspiranoica que eran reptilianos, ¿no? Y estuvieron un rato diciendo reptilianos reales, reptiliano captado, 100% real, no fake. Reptilianos en las coladeras, están bajo nosotros, nos van a atacar, nos destruirán a todos, No sé si has llegado a ver ese video, Monse, niña. Sí, ¡nos destruyeron a todos! No, el video que te estoy diciendo del cocodrilo. Sí, he visto muchos casos en los que se puede ver pues ahí la porquería del caño y de la nada se ve un cocodrilo. De hecho, yo cuando camino cerca de los caños siento que va a salir un cocodrilo. No sé por qué, me da la impresión. ¿En dónde? Por cerca de los desagües o los caños. Pues sí, regularmente dicen que se esconden ahí. Que mira, van a salir y eso me da. Ya encontré el nombre que estaba buscando, el que hacía referencia hace rato. Se llama United Utilities. Esto empezó desde el 2011, el 31 de marzo. Reptilianos, te digo, decían todos. Y pues el responsable de esa empresa, o el vocero, el representante, era un tal Lake, en el diario Lake Journal, Mike Wood. Se llama el tipo, dio como un aviso que decía: varios de nuestros empleados han reportado avistamientos de algún tipo de animal. Hemos revisado las imágenes del circuito cerrado de televisión y ciertamente no sabemos qué es. Claramente no es una rata de alcantarilla. Les decía este tipo en las redes sociales, en los diarios británicos. Decía eso, ¿no? Y todos estaban así como, reptilianos. Desde las declaraciones parece que era como un tipo de broma, o no sé, bueno, eso pensaban, que era como un tipo de broma, pero pues había mucho hype, había mucha emoción por el avistamiento que se estaba dando. Y luego pues al otro día seguían saliendo los videos que está en el canal oficial y decía otro comunicado: estamos esperando que el público pueda ayudarnos. El animal podría ser una mascota doméstica y extraviada de alguien, un animal que ha escapado del zoológico. Parece que se alimentan de los depósitos de grasa que se han acumulado en el interior de las tuberías. Así es como han sobrevivido estos seres repugnantes. Pero, te digo, salían videos, me parece que son como 4 videos. Y el 1 de abril sale un comunicado que dice: estamos pidiendo al público que miren las imágenes y se pongan en contacto con nosotros si pueden darnos alguna luz sobre lo que sería esta criatura y de dónde pudo haber venido. La cosa es que tú ves los videos, hay un video donde pasa el dron y si pasa como, no sé, un lagarto de 2 patas caminando, corriendo súper rápido. Hay otro donde se va acercando y sale, ven unos ojotes y como que se esconde y vuelve a salir, y ese es como de los más chidos. El chiste es que lo quedas y te quedas atrapado, te quedas pensando, abajo de nosotros estarán estos seres realmente. Pero esta noticia, el comunicado, te digo, se dio el 1 de abril y casualmente sabes que se celebra el 1 de abril en algunos
en algunos lugares. ¿Qué se celebra? El 1 de abril, ¿El día del lagarto? no se celebra el día del lagarto. El 1 de abril se celebra el día de los tontos. El 1 de abril en Gran Bretaña. Entonces probablemente Entonces fue una broma. fue una broma de la empresa y todos cayeron redonditos. Todos caímos. Sí lo llegué a ver cuando estaba de moda. Sí te sacaba de mucho te sacaba de onda completamente. Completa, absolutamente. Y nos puedes hablar sobre qué otra cosa. Me parece que nos ibas a contar algo de una historia que también está aquí en México, porque solo hemos hablado de países gringos. Háblanos de una historia, pero para que te escuche. Ay. Aquí en México hay una historia muy famosa, conocida en un barrio que se llama La Merced. De hecho, ¿Qué es La Merced? Dinos qué La es Merced es un mercado muy popular aquí en México donde encuentras de todo y al precio exacto en el que tú te sientes cómodo. Bueno, no voy a dar más detalles de eso. ¿Por qué? Háblanos. Bueno, ajá. Y se dice que en los años 80 había una rata durante ese mercado avistada por los comerciantes que devoraba vagabundos y animales. O sea, ¿te imaginas una rata del tamaño de un perro? A mí honestamente eso me da mucho asco y yo creo que sí es posible. En mi caso me ha tocado ver ratas del tamaño de un conejo. ¿En dónde las vi? Pues eso es confidencial. Pero creo que sí existen de ese tamaño. Incluso son como las ratas de las tortugas ninjas, quizá. Imagínate. Ándale, sí, de ese pinche tamaño. Te acerques y te ataca y ¡pah! Te quiere atacar. No, que te quiera morder, te pase una infección. Y esta rata, dinos qué pudo, cómo, o sea, iban en el mercado y la veían o cómo la veían. Era avistada a veces por las personas. ¿En dónde? Pues ahí en La Merced, más durante las noches. De hecho, se le suele decir que esta rata está junto con el chupacabras en el área 51 de México. Eso tiene creencias el público mexicano. ¿Cómo? ¿El chupacabras qué? Que la rata y el chupacabras están en el área 51 de México. Pues no sabemos. Tal vez, oye, el área 51 creo que sería un tema chido por hablar en nuestro siguiente podcast del área 51. En México. Y los animales que hay en México y a lo mejor otros aliens. Sí, de hecho, pues aquí en México hay mucha gente que cree en los extraterrestres hablando acerca de esto. Y hay muchos contactados. Hay muchos contactados. Ajá, aquí en la Ciudad de México. Aquí en México se podría decir. En los mexicanos. Y esta rata gigantesca tenía un nombre o ¿cómo le decía la gente? No sé. Le pusieron el nombre de Chucha. ¿Chucha? Ajá, no sé si tenga que ver algo con los Simpsons. A la grande le puse Cuca o... Cuca, sí, cuando están en el locker y le dice a la grande le puse Cuca. Sí, no sé si tenga que ver. A lo mejor es una referencia de los Simpsons. También sé. puede haber cosas interesantes en los Simpsons, cosas paranormales en los Simpsons. Ajá, puede haber cosas muy paranormales. De hecho, se le asocia mucho a los Simpsons y eso es obvio con las predicciones. Las predicciones, sí, también a lo mejor podemos hablar de predicciones. Pues ya saben, chicos, este podcast va a abarcar todo tipo de temas paranormales y queremos agregarle cualquier cosa. Cualquier cosa, es correcto, cualquier cosa. Y también cosas paranormales, pero desde otro enfoque, no desde el tipo de que te tiene que dar miedo, sino otro enfoque distinto. Un enfoque distinto en el que puedes ver que no es nada anormal. Sí es paranormal porque no está realmente visto en el día a día, pues. ¿No? Bueno, sí. Dentro de otras cosas también, todavía no acabamos con las alcantarillas. ¿Y te imaginas estar trabajando en las alcantarillas o pasar por una coladera y que se escuche una vaca? ¿Qué crees? Eso sí me sacaría de onda. Personalmente yo conozco historias acerca de la presa Madín en las que me cuenta mi abuelita. ¿Dónde es Madín? Dinos, ¿dónde es Madín? Madín está cerca de... ¿Es en Atizapán? Atizapán, ajá.
Y mi abuelita contaba que antes en Estado de Madín, México. ajá, Estado de México, Ok. ahí antes en Madín pues caía el agua y una vez se desbordó el río y ahí ¡Ay, donde ellos virgencita! vivían, ahí donde ellos vivían pues el río empezó a traer animales, gallinas, Así es. vacas, puercos, pues yo creo que así mismo De la sucedió ahí inundación. en las alcantarillas. Sí, se ha de haber ido una ahí por un hoyo y pues ya sabes, la encuentras. Pobre vaquita. O también existen las conspiraciones que hablan acerca de que... Vacas alienígenas. Una vaca abducida. No, acerca de los satánicos. Pero, bueno, también, pero a lo mejor, pues esto puede haber sido muchas cosas, de que la vaca se salió de las tierras de ahí del granjero y iba en la lela y pum, se cayó. Pero dicen que estaban trabajando ahí, unos se espantaron, salieron, los más valientes como nosotros fueron a investigar y era una vaquita que dicen que había sobrevivido comiendo la poca vegetación que sale ahí en las coladeras. ¡Guácala! Esto me parece que fue en China, pero creo que puede haber sido en cualquier país. Puede pasar en cualquier país. Comió la poca vegetación de ahí, me imagino que bebiendo agua sucia, la pobre. Y pues esto acabó en una historia feliz porque lograron salvar a la vaca. Buena historia. Sí, esta también hay otras más locas donde dicen que encontraron sembradíos de marihuana En las alcantarillas. en las alcantarillas. Unos dicen que a lo mejor alguien las puso ahí, otros de que semillas de marihuana que tiraron por el excusado. Me parece más bien como algo de gangsters, eso sí es de gangsters, que sembraban ahí, alguien quería vender, una cosa tremenda de locos. Se dice que el valor de este plantío era de unos $2,000, lo que en la actualidad, si lo convertimos, son como casi 50,000 pesos. Así que sí estaba grandísimo. Marihuana era, sí, era un sembradío grandito, grandecillo. Otra cosa que esperas encontrar en una alcantarilla con todo lo que hemos platicado, ¿qué te imaginas que se pudieron haber encontrado ahí? Gente viviendo ahí. ¿Cómo que gente viviendo? Sí, los que, una familia viviendo ahí. o a lo mejor vagos, ¿no? Homeless, borrachos. O borrachos. Homeless, así como homeless. Una casa dentro de las alcantarillas. Pues sí, como los... Pero bien puesta, ¿me imaginas? Sí, ya sería como una base ultra secreta. Sería como una base ultra secreta. Pero... pues sí, no está tan alocado. El siguiente dato que te teníamos era de que encontraron un fósil de un dinosaurio en las en alcantarillas de Canadá. Obviamente no en el agua, sino en las paredes de las alcantarillas. Era un fósil de unos... de un dinosaurio. ¿Dinosaurio cuál? De un dinosaurio que más o menos de hace unos 70 millones de años, de esos que miden como 10 metros de largo. Era un hipódromo. Ah, se me fue el nombre. El nombre del dinosaurio. ¿Cómo? No sé, era de estos que parecen como patos, realmente. Un dinosaurio que parece como pato. Como los monos, como los ornitorrincos. Más o menos, no, dice no, era un, a ver, enseguida te busco el nombre, lo busco por aquí lo tengo. El chiste es que llevaron a los paleontólogos, se asombraron y dijeron ¿qué diablos es esto? Y vieron que era un dinosaurio. Y de unos 30 millones de años, obviamente pues lograron sacarlo y ha de estar en algún museo por ahí. El dinosaurio se llama... aquí lo tengo, mira, el dinosaurio es un Hypacrosaurus en Alberta, Canadá. Se llama el dinosaurio Hypacrosaurus en Alberta, Canadá. Y pues sí, fue algo chido. Ese hallazgo sí estuvo chido. Imagínate ver algo así. Apreciarlo mejor, más que nada el descubrirlo, ¿no?
sea, sí te sacas de un poquito de animales. ¿Tú qué hubieras preferido encontrar de todo esto? Obviamente, De todo esto Ahí- del dinosaurio, ahí debe de haber- pero debe de haber. preferentemente no me gustaría entrar a las alcantarillas. obviamente debe de haber, no sé, más este dato que decíamos del feto, no sé, asesinatos, cosas horribles a lo mejor pasan ahí, ¿no? Hasta rituales ahí oscuros, no sé, asesinatos, violaciones, rituales satánicos, vete, tú vas a ver, o gente drogándose ahí, o tomando, no sé, Sí. pueden ser varias cosas. Este fue un podcast llamado... ¿Cómo nos llamamos? Nos llamamos la fogata nocturna. La fogata nocturna. Espero les haya gustado. Es nuestro primer podcast. Y dale like, suscríbete y apóyanos. Todas esas cosas de youtuber, por favor, ayúdanos con eso y espero el siguiente podcast. Espero te haya gustado Sí. sobre las alcantarillas. Esta vez que vayas a tirar algo a la alcantarilla, Ponte a piénsalo. pensar. piénsalo, porque a lo mejor se venga y por eso se inunda la ciudad a veces. De tantas cosas que hay ahí. Hasta dicen que encontraron un medio Mini Cooper en Londres tapando la entrada. ¿Qué no puede haber ahí? Por eso se nos tapa. Además de la basura hay un montón de cosas. No nada más hay basura. Hay dinero. Dinero, árboles, lo que sea. Bueno, chao. Nos vemos. Chao, Nos despedimos. vemos. Goodbye, my friend. Goodbye, querido amigo. Goodbye. El primer comentario en el siguiente podcast se ganará una mención honorífica. Alguna mención. Y este fue el podcast favorito del Rubius. Hasta luego.